יום שלישי, פרשת ניצבים וילך, כ"א אלול תשפ"ד, די שיעור איז נתנדב געווארן דורך הרוצה בעילום שמו, לרגל שלישי למילה פון זיין זון, הרך הנימול חיים זאב בן יהודית, ולהודות ולהלל לקדוש ברוך הוא על כל הטוב והחסד שעשה ושיעשה עמו, דער אייבערשטער זאל העלפן זען אסאך אידישע נחת. זכר נשמת הרב החסיד רבי יעקב בן מנחם הלוי קליין, די שיעור ווערט אויך געלערנט לזכות החתן אברהם בן רייזל און הכלה גיטל בת טובה רבקה. דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל גיין היינט צו די חופה בשעה טובה ומוצלחת, זען אסאך אידישע נחת, לנדבת אבי הכלה, ידידינו ר' נפתלי בערמאן. מיר זענען ממשיך די שיעורים פון חובת הלבבות, שיעור רנ"ט, און מיר לערנען אם ירצה השם אויף ראש השנה בסייעתא דשמיא. מען גרייט זיך אויף ראש השנה, איז דא אן עבודה וואס א מענטש דארף פראווענען דעם ראש השנה במחשבה. דאס איז א כלל וואס באגלייט אסאך מצוות און במיוחד ימים טובים, אז ווען דער רבונו של עולם גיט אונז א מצוה, למשל אז סוכות זאל מען זיצן אין די סוכה, אז פסח זאל מען עסן מצה, און די זעלבע זאך אז ראש השנה זאל מען בלאזן שופר, איז דאך די עבודה פון די מצוה נישט נאר בשעת מ'איז עוסק אין די פעולה ממש, נאר די עבודה איז אז מ'זאל אביסעלע דערהערן וואס איז די מחשבה וואס ליגט אונטער די מצוה, און די מחשבה זאל מען פרובירן וואס מער צו מקיים זיין במשך דעם יום טוב. דאס הייסט, אויב פסח האט אונז דער רבונו של עולם געהייסן עסן מצות כדי אריינצוברענגען ביי אונז די אמונה אין יציאת מצרים, איז די עבודה פסח עבודה אפילו ווען ער עסט נישט יעצט די מצה איז ער עוסק אין דעם, ער איז עוסק במחשבתו, ער איז עוסק בדיבורו, ער איז עוסק ווען ער דאנקט אויף דעם, ס'ווערט נתרחב דער מצוה, ווייל די מחשבה פון דעם דארף אים באגלייטן אפילו ווען ער עסט נישט יעצט די כזית. די זעלבע זאך אין סוכה, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, דאס וואס דער רבונו של עולם האט אונז געטאן אזעלכע טובות אין די מדבר, און האט מסדר געווען אלץ וואס א איד דארף האבן, סיי בדרך נס דורך די ענני הכבוד, סיי די זאכן וואס איז אין די טבע אליינס אויך, דורך די סוכות ממש, שמלתך לא בלתה, און די אלע זאכן דארף א מענטש געדענקען וויפיל די רבונו של עולם נעמט אים ארום און באגלייט אים און העלפט אים און איז יושב בסוכתו של הקדוש ברוך הוא בעזרתו יסוך לך ותחת כנפיו תחסה, דאס איז באגלייט א מענטש אין די גאנצע סוכות, און די שמחה וואס עס ליגט אין דעם, און דאס איז נישט נאר בשעת מעשה, דבר פשוט, אוודאי די ספירת העומר טעג קען מען עס לעבן, אז ספירת העומר איז מען גרייט זיך אויף קבלת התורה, איז דאך נישט נאר די מינוט וואס מען ציילט, דער רעיון איז אז דער מענטש זאל לעבן אונטער אזא איינדרוק במשך די טעג וואס ער גרייט זיך צו יום טוב. ראש השנה וואס איז שופר, איז מער מצוי אז א מענטש זאל די שופר איז די שופר, ער גרייט זיך בשעת מעשה, גוט הערן און אינזינען האבן, מהרהר זיין בתשובה מיט אלעס, אבער שפעטער איז ראש השנה איז ער פארנומען מיט די משפט, א ערנסטע מענטש, ער זאגט תהילים, ער ענדיגט תהילים, האט אינזינען ביים דאווענען, א איד איז ממליך די רבונו של עולם ראש השנה, מלוך על כל העולם כולו בכבודך, אבער ס'איז דא שטארקע מקורות, און באמת נאכדעם וואס מ'לערנט דאס פארשטייט מען אז ס'איז ממש די פשטות, אז די מחשבה וואס דארף באגלייטן א מענטשן א גאנץ ראש השנה, די צוגרייטן זיך צו ראש השנה, און נאכדעם ראש השנה, איז שופר בהרחבה. דאס הייסט ס'איז דא א נקודה וואס ליגט אין דעם שופר, וואס דאס דארף קענען באגלייטן דעם מענטשן במחשבתו דעם גאנצן תקופה. ער גרייט זיך צו ראש השנה, אוודאי ראש השנה אליינס און נאך ראש השנה. איז אין די אין די גמרא שטייט אז חזל האבן אוועק געשטעלט אז מען זאל זאגן די פסוקים פון מלכיות זכרונות ושופרות כדי שתמליכוני עליכם כדי שיעלה זכרונכם לטובה ובמה בשופר זעט מען פון די נוסח הגמרא ובמה בשופר אז בעצם די גאנצע זאגן מלכיות זכרונות ושופרות איז א הרחבה פון די ס'איז א הרחבה פון די שופר. ס'איז דא צו בלאזן דעם שופר, און נאכדעם איז דא אז א מענטש זאגט די פסוקים און ער איז ממליך די רבונו של עולם, איז דאס דער ענין פון דעם שופר וואס ווערט ארויסגעברענגט מיט פסוקים אויך. פאר דעם בלאזט מען טאקע מיט דעם סדר פון מלכיות זכרונות ושופרות, און ס'איז געקניפט און געבונדן אז דאס איז די וועג ווי אזוי מ'איז מרחיב דעם בלאזן שופר. נו ווי אזוי איז מען מרחיב די מלכיות זכרונות ושופר אז דאס זאל מרחיב זיין דעם שופר אליינס? איז ס'דא א שטיקל שטייט בקצרה שטייט עס אין חידא. און היינט וועלן מיר בסייעתא דשמיא אויס לערנען בהרחבה א געוואלדיגע שטיקל אין משנת ר' אהרן פון ר' אהרן קאטלער, און הרחבה ארום דעם, ווי אזוי ער ברענגט ארויס מיט א מורא'דיגע שטארקייט ווי אזוי די מחשבות פון בטחון, דאס איז די מחשבה פון ראש השנה, דאס איז די עבודה פון די טעג, אזוי ווי מיר וועלן זען צוביסלעך דא, איז אין חומת אנך, דער ספר וואס דער חידא האט געמאכט חומת אנך אויף תהילים, אין קאפיטל כ"ז, די קאפיטל פון לדוד השם אורי וישעי, ביי די לעצטע פסוק פון לולא האמנתי לראות, זאגט ער לולא איז אותיות אלול, קוה אל ה' באלול, חזק ויאמץ לבך בעשרת ימי תשובה, וקוה אל ה' מיום כיפור. דאס הייסט אז דער גאנצע אלול און עשרת ימי תשובה איז א חטיבה אחת פון האפן צו די רבונו של עולם און בוטח זיין אין די רבונו של עולם. איז רבי אהרן קאטלער אין משנת רבי אהרן איז ער דארטן זייער זייער שיין מרחיב זיין חלק ב' עמוד קצ"ז, איז דא א שיינע מאמר וואס איז ממש יסודות, פשוטע יסודות אבער ראש השנה'דיג, און ס'איז אויכט א וועג ווי אזוי א מענטש קען עס נוצן למעשה וואס צו טראכטן אין די זמנים ארום די דאווענען, בשעת'ן דאווענען, נאכ'ן דאווענען, זאכן וואס קענען באגלייטן דעם מענטשן. זאגט רבי אהרן אזוי, דאס איז דאך פשוט. יא, ער דערמאנט נאך פאר מען גייט צו דעם שטיקל אז ס'איז דאך דא די באוואוסטע לשון פון טור אין סימן גלייך ווען ער הייבט אן די הלכות ראש השנה זאגט די טור אין תקפ"א רוחצין ומסתפרין ווייל ס'שטייט אין מדרש אז א מענטש וואס ער ווייסט אז ער גייט ארויסגיין זכאי בדין טוט זיך אן ווייסע בגדים און ער מאכט זיך ריין און מגלחין און מחתכין ציפורניהם ווייל ער ווייסט אז ער גייט ארויסגיין בדין זכאי. איז אידן זאלן זיך זען צו אפשערן און זיי זאלן זיך ארומוואשן מיט אלעס, פארוואס? ושמחים בראש השנה לפי שיודעים שהקדוש ברוך הוא יעשה להם נס, לפיכך נוהגים, איז אין הלכה שטייט שוין אז זיי זענען בוטח אז דער אייבערשטער וועט זיי ארויסברענגען זכאי בדין, אבער לאמיר עס אביסל, לאמיר לערנען די סוגיא. חזל זאגן אז מען דארף ממליך זיין די רבונו של עולם ראש השנה, אמרו לפני מלכות כדי שתמליכוני עליכם. איז ער דא זייער שיין מגדיר רבי אהרן זאגט ער, ממליך זיין די רבונו של עולם איז כולל בעיקר צוויי גרויסע עבודת השם'ס. איין חלק פון ממליך זיין די רבונו של עולם איז הכרת מלכותו, מכיר זיין אז די רבונו של עולם איז דער קעניג און דער איינציגסטע וואס איז מחיה די גאנצע בריאה, משפיע יחידי בכל העולמות, און פאר יעדע מענטש, אין די קלענסטע פרטים זיינע, יעדע משהו וואס ער גייט דורך אין לעבן, דער אייבערשטער פירט עס, די סוגיא פון השגחה פרטית, לעבן מיט דעם, און יעדע זאך וואס עס פאסירט צו די מענטשן, בין לטוב בין להיפך, פארשטייט ער און ער לעבט מיט דעם אז עס איז השגחה פרטית מדוקדקת וואס דער אייבערשטער טוט מיט אים, און קיינער קען אים נישט העלפן, און קיינער קען אים נישט מזיק זיין, די באוואוסטע לשונות אין די תפילה פון רבי ר' מאיר'ל, ר' מאיר'ל אפטער, אז די גאנצע וועלט וועט קומען אים מזיק זיין, די אלע ווילן אים מיטיב זיין, ער איז תלוי נאר אין די רבונו של עולם. ווען ס'שטייט אז חזל זאגן אונז אמרו לפני מלכות כדי שתמליכוני עליכם, מיינט דאס אז די רבונו של עולם אין דעם טאג וואס די אייבערשטער איז מחדש די מלכות, זאגט די רבונו של עולם, איר זאלט מכיר זיין, איר זאלט ארבעטן צו האבן א שטערקערע הכרה, און א שטערקערע קלארקייט אין דעם זאך, צו לעבן מיט דעם אז די רבונו של עולם פירט יעדע יעדע פרט ופרט. דאס איז די ערשטע יסוד. איז ער פירט אויס צו ברענגען א תהילים דא, א מורא'דיגע לשון וואס איז דא, וואס איז דא אין תהילים אין קאפיטל ע"ג, ס'איז נורא נוראות, סתם צו וויסן די טייטש, די טייטש, די טייטש. קאפיטל ע"ג הייבט זיך אן ספר שלישי. ספר שלישי הייבט זיך אן מיט א קאפיטל בעצם וואס איז אביסל לגבי די סוגיא פון צדיק ורע לו. א מענטש איז אביסל צובראכן, פארוואס? ווייל ער זעט קנאתי בהוללים, ער זעט שלום רשעים אראה, זיי זענען מצליח, בעמל אנשים המה עמדם לא ינהגוה, זיי האבן אלעס וואס זיי ווילן. ס'הייבט זיך אן די קאפיטל אך טוב לישראל, כדי מ'זאל נישט מיינען אז ווען דוד המלך רעדט זיך אויס אזוי, איז ער באמת אין א חוסר אמונה, אזוי זאגן די מפרשים, פארדעם הייבט ער אן מיט א הקדמה, אז אוודאי ס'קומט נישט פון א חוסר אמונה, ס'קומט פון וועלן ארויסברענגען עפעס א ענין, איז דער קאפיטל זאגן די מפרשים רעדן וועגן צדיק ורע לו, בעסער געזאגט ס'הייבט זיך אן זייער שטארק מיט רשע וטוב לו, אבער ער מוטשעט זיך ארום. ביי מיר איז נגוע כל היום שכחתי לבקרים, פירט ער אויס דארטן אזעלכע לשונות, אז הגם אז איך מוטשע זיך, אבער אני בר. ולא אדע, בהמות הייתי עמך, איך פארשטיי נישט, איך קען נישט פארשטיין, אבער איך בין מיט דיר, איך לאז דיר נישט אפ, אני תמיד עמך, אחזת ביד ימיני, דו האלטסט מיין האנט, דו באגלייטסט מיר, בעצתך תנחני ואחר כבוד תקחני, דו העלפסט מיר טראכטן די ריכטיגע מחשבות, דו, נאכדעם וואס א מענטש גייט אוועק פון די וועלט ואחר כבוד תקחני, דער אייבערשטער וועט אים נעמען צו זיך, מי לי בשמים ועמך לא חפצתי בארץ, מיינט דאס צו זאגן אז, און דא שטייט א מורא'דיגע לשון, רבי אהרן איז דאס מסביר סתם די פשוט'ע טייטש, דער מענטש זאגט, נישט נאר ווייל די מציאות איז אז דער אייבערשטער איז אין עוד מלבדו, נאר עמך לא חפצתי, איך וויל נישט קיין אנדערע השפעה, לו יצוייר דער אייבערשטער וואלט געגעבן כח אז ס'זאל קענען זיין נאך א גאנג, דער אייבערשטער וואלט געלאזט און דער אייבערשטער וואלט אריינגעגעבן א אנדערע כח, איך וויל נישט, איך וויל נישט, איך וויל נאר וואס דער אייבערשטער וויל, כלה שארי ולבבי, דאס הייסט איך האב א מורא'דיגע תשוקה צו די רבונו של עולם, צור לבבי וחלקי אלקים לעולם, איך וויל זיין מיט די רבונו של עולם, פאר די וואס זענען, די וואס דערווייטערן זיך פון דיר, כי לרחקיך יאבדון. אלע וואס זיי גייען ארויס כל זונם ממך פאלן און זיי זענען זיך זיי שטרויכלען זיך און זענען נישט מצליח ואני קרבת אלקים לי טוב שבתי בהשם אלקים מחסי איך לייג מיין גאנצע האפענונג און מיין גאנצע וואס דער אייבערשטער באשיצט מיר מיט אלעס לספר כדי צו קענען דערציילן כל מלאכותיך אלע די גרויסקייט פון רבונו של עולם מיט די ניסים וואס דער אייבערשטער טוט מיט מיר. די הכרה וואס דער מענטש דארף ארבעטן ראש השנה כדי צו ממליך זיין די רבונו של עולם, איז פעסט אריין ארבעטן אין דעם אז דער רבונו של עולם פירט אלעס און איז דער איינציגסטער, און בנוסף וואס ס'באגלייט עס איז אז ער וויל נאכגיין די רצון פון די רבונו של עולם און ער פארשטייט אז אפילו די רבונו של עולם לאזט אים משנה זיין בתפילה, ער וויל נישט משנה זיין די תוכנית פון די רבונו של עולם, די רבונו של עולם איז איז די בעסטע, אז די אייבערשטער וויל אז ער זאל דאווענען, טוט ער די רצון פון די רבונו של עולם אז ער דאווענט, אבער במוחו חזר'ט ער זיך איין אז די אייבערשטער האט דאס אויסגעקליבן פאר מיר, איז דאס די בעסטע זאך פאר מיר, דאס הייסט אז ער איז ממליך. רוצה השם את יראיו ושמחם לחסדו, דער רבונו של עולם האט ליב ווען א מענטש איז מייחל, ער ווייסט, איך בין דער רבונו של עולם'ס, איך וויל נישט קיין שום אנדערע זאך, ווייל איך שפיר פון דארטן באקום איך מיין גאנצע חיות. דאס איז איין אופן פון ממליך זיין דער רבונו של עולם. צווייטע אופן פון ממליך זיין דער רבונו של עולם, איז עבודת השם, בתור עבד. דאס הייסט, איך נעם זיך אונטער אויף מיר, אז איך גיי דינען די אייבערשטער. איך גיי טון זאכן, אפילו עס איז נישט אזוי לייכט, איך גיי דאווענען, איך גיי לערנען, דארף קובע זיין עתים, דארף אכטונג געבן די אויגן, אכטונג געבן די מויל, ער ער נעמט זיך אונטער בתור עבד, דאס הייסט ער איז ממליך די רבונו של עולם, אז ער איז א עבד. קבלת עול מצוות איז א קבלה אויף די פרטים, אבער די קבלה כוללת איז קבלת מלכותו אז איך פאלג בכלל, אז דער רבונו של עולם איז מיין האר, דער רבונו של עולם איז דער אדון, דער רבונו של עולם איז דער מלך, און איך דארף אים פאלגן, איך דארף זיך צושטעלן צו דער אייבערשטער'ס רצון, לערנען אין די תורה וואס מען דארף טון, און דאס טון. קומט אויס אז א מענטש וואס דארף מקיים זיין תקיעת שופר, וואס די הרחבה פון תקיעת שופר איז, אמרו לפני מלכיות כדי שתמליכוני עליכם, תמליכוני עליכם בהרחבה מיינט סיי מחשבות אז דער אייבערשטער איז די מלך מצד די נקודה אז ער גלייבט אין דעם אז דער אייבערשטער פירט אלעס, סיי די חלק פון השגחה פרטית און אז ס'איז לטוב, און און ער וויל עס און ער ברענגט זיך אריין אז ער זאל זיין צופרידן מיט די רבונו של עולם'ס התנהגות ווי דער אייבערשטער פירט זיך מיט אים, און סיי די צווייטע חלק אז ער איז א עבד און ער טוט וואס מען דארף בתור עבדות, דא דארף מען טון א חסד, דא דארף מען אויפשטיין פרי, דא דארף מען מוותר זיין, די גאנצע סוגיא, ער איז א עבד, דאס מיינט אז דו מאכסט די רבונו של עולם זיין א מלך. אויב אזוי, אז א מענטש איז זיך מתבונן, וועט ער באמערקן און זען ווי ביידע פון די זאכן איז א עבודה, אויב דו ווילסט ממליך זיין די רבונו של עולם, מיינט דאס אז דו דארפסט ביי זיך ארויסברענגען בעצם א חזרה כללית אויף די ממש די אלע יסודות פון בטחון, און דאס מיינט ממליך זיין, און דאס מיינט בלאזן שופר. גייט ער יעצט צוריק, לאמיר לערנען די ערשטע זאך, עס איז זען אז דו רירסט אן אלע יסודות פון בטחון כדי צו מקיים זיין די ערשטע צורה פון תמליכוני עליכם. שפעטער וועט מען לערנען די צווייטע זאך, און זען ווי מען רירט אן נאך א גאנצע חבילה פון די יסודות, שטארקע שטארקע יסודות ווי אזוי בטחון ארבעט. איז דעמאלטס יעדע מאל דו טראכסט מחשבות פון בטחון במשך די תקופה, דו גרייטסט זיך צו ראש השנה אזוי, און זיכער במשך ראש השנה, דו ביסט מקיים די כדי שתמליכוני עליכם, דו ארבעטסט אריין אין דעם. איז די ערשטע זאך, די ממליך זיין אז דער רבונו של עולם האט השגחה פרטית מדוקדקת, און פרובירן עס שפירן. פרובירן מכיר זיין אויף א צורה פון מרגיש זיין. איז דער זאך דארף א מענטש לערנען און חזר'ן במחשבתו. ער ברענגט דארטן די אהבה וואס דער אייבערשטער האט צו יעדער איד און ער העלפט אים א גאנצע, דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט מיר צו העלפן, איז יעדע זאך וואס איך גיי דורך העלפט מיר, ווייל פאר דעם האט מיר דער אייבערשטער באשאפן. היינט איז ראש השנה דאך די טאג וואס ס'ווערט נתחדש די מלאכה, און דער אייבערשטער זה היום תחילת מעשיך, ס'איז א נייע מלאכה, ס'איז א ניי באשאפן געווארן, א מענטש בדרך כלל גייט ארום א גאנץ יאר, ווי זאגט מען טבת שבט, ווען ער פארגעסט שוין, גייט ער ארום אז ס'האט זיך געמאכט א פראבלעם, ס'האט זיך פארקאטשעט די פרשה דא, ס'האט זיך פארפלאנטערט די, ער האלט אינמיטן, אוי איז עפעס געשען, עפעס אינמיטן, ער האלט אינמיטן בויען, און שפעטער ס'איז שוין נישטא קיין ארבעטארס, ער האט אנגעהויבן א פראיעקט און ס'איז ארויפגעגאנגען די ריבית אין די בענק, הו, איז געשען א פראבלעם, ס'איז גארנישט געשען. דער מענטש דארף קענען ראש השנה צוריק קומען צו זיך און זאגן, דער רבונו של עולם האט מיר באשאפן כדי מיר צו מיטיב זיין, און אזוי אויך איז יעדע איינציגסטע פרט האט דער אייבערשטער שוין ביי בראשית ברא געמאכט אויף א צורה אז ס'זאל מיר מיטיב זיין, און אויב ס'איז דא א עיכוב, די עיכוב איז פון דעם וואס א מענטש האט געזינדיגט, חטאתיכם מנעו הטוב מכם, אבער דער רבונו של עולם איז דא א גאנצע צייט צו העלפן דעם מענטשן, און אויך נאכדעם וואס ער האט געזינדיגט העלפט דער אייבערשטער דעם מענטשן, נאר ס'שטעלט זיך אויס אויף א צורה אז ס'שטייט אים אין וועג זאכן, אויב ער זעט נישט די טוב הנגלה, איז דאס נישט מחמת די רבונו של עולם, דאס איז די באוואוסטע יסוד, דער אור החיים הקדוש רעדט זייער זייער אסאך מאל, אז אז די עוונות דאס אליינס איז מייסרך, דאס איז דער זאך וואס ברענגט די פראבלעמען, זאגט ער וידעתם לבבך כי כאשר ייסר איש את בנו ה' אלקיך מייסרך להיטיבך באחריתך, און די רבונו של עולם איז מצפה אז ער זאל קענען מיטיב זיין מיט אונז, און ער חזר'ט די רעיונות נאכאמאל און נאכאמאל. וועלכע רעיונות חזר'ט ער ראש השנה? השגחה פרטית? ער חזר'ט דעם חלק אז השגחה פרטית איז נישט נאר השגחה פרטית נאר דער אייבערשטער מאכט אלץ אז ס'זאל לטוב. און יעדע זאך וואס א מענטש וועט זיך דערנענטערן מער צו די רבונו של עולם, ברענגט ער צו אז דער טוב זאל זיין מער טוב הנגלה. ווייל זאכן וואס קומען אויף א צורה אז ס'איז נתעכב איז מצידינו. אבער דער רבונו של עולם. א גאנצע צייט איז משגיח אויף די בהשגחה פרטית מדוקדקת און מאכט עס לטוב און ער איז דאס מכיר און ער שפירט עס. יעצט דער זאך לאמיר אביסל אפשטעלן, למעשה עס איז פשוט פשט אבער מען דארף עס חזר'ן יעדע יאר, קומט אויס אז די מציאות'ן וואס ס'פאסירט צו א מענטשן, מען דארף זיך צוגרייטן מען קען נישט קומען אריינפאלן ראש השנה אזוי, אבער ראש השנה אליינס, די סעודה, די קינדער, ער איז מיד, ער איז נישט מיד, א גרויסע ציבור, א קליינע ציבור, יעדע מציאות וואס ער געפינט זיך, ס'איז שטופ, ס'איז הייס, די הולך ילך, ספעציעל אז גאר גאר א גרויסע עולם, זייער זייער א גרויסע עולם, נישט אין די נארמאלע, די שולן זענען דאך נישט אויף די נארמאלע אופן, גרויסע ציבור, ברוב עם הדרת מלך, זייער זייער אסאך פרטים. צענדליגע טויזענטער מענטשן זענען נישט אין זייער אייגענע דירות, איז אזוי, איז די מציאות איז אז ישוב הדעת אסאך מאל פעלט אביסל דעם ראש השנה, הגם אז ער וואלט געוואלט ראש השנה האבן די מערסטע ישוב הדעת, אבער מחמת די סיבות וואס איז דא, וואס א גרויסע חלק איז עניינים וואס מענטשן טוען כדי צו ממליך זיין די רבונו של עולם מער, כדי עס זאל קענען זיין א ברוב עם הדרת מלך, כדי עס זאל קענען זיין אויף א אופן. איז יעדע נקודה וואס איז דא ראש השנה, איז דער מענטש דערמאנט זיך. נישט צוליב דעם טבע, איך האלט אינמיטן בלאזן שופר יעצט, ס'איז א הרחבה פון דעם בלאזן שופר, ס'איז צוליב דעם ווייל דער אייבערשטער האט געמאכט דאס איז גוט פאר מיר, דער מציאות איז גוט, און דער אייבערשטער איז דער וואס האט עס געמאכט אזוי, און ס'האט נישט צו טון ווייל ס'איז אסאך מענטשן, ניין ניין, ס'האט צו טון ווייל אזוי האט דער אייבערשטער אויסגעשטעלט, ס'איז א השגחה פרטית מדוקדקת להיטיב לי, להיטיב פאר די גאנצע בריאה. ריכטיג יא יא יא, ער דערמאנט דעם באוואוסטע רבי שלמה קלוגער אז ראש השנה זאל מען איבערחזר'ן יעדע כל מה דעביד רחמנא לטב עביד, כל מה דעביד רחמנא לטב עביד, ס'איז א ס'איז ממש ממש כפשוטו, דאס איז די ערשטע זאך, דו לייגסט אריין ביי זיך בתחילת השנה די יסודות שביסודות, אז ער זאל זיין א א נארמאלע מענטש. און און ס'זאל קענען האבן השפעה, ס'זאל קענען האבן א רושם במשך דעם יאר אויף דיר. אמאל א מענטש מיינט אז א רבי שלמה קלוגער, געטראפן א רבי שלמה קלוגער, א געוואלדיגע סגולה, איך האב געהערט זאגן רבי שלמה קלוגער זאגט מ'זאל זאגן, אה, ס'איז ממש, ס'איז כפשוטו ממש די עצם מציאות פון ראש השנה. די מציאות פון ראש השנה, יעדן טאג דארף מען אזוי לעבן, אבער דא האבן חזל מרחיב געווען דעם שופר און געזאגט, תמליכוני עליכם, ס'איז די בעסטע זאך פאר אייך, ס'איז די בעסטע זאך, איז איך בעט אייך איר זאלט עס טון, פארוואס? כדי שיראה חניכם לטובה, די גאנצע חכמת שלמה תקפ"ב. אה, ער זאגט, ער זאגט עס ממש אזוי מיט דעם זעלבן נוסח. אה, יהא אדם רגיל לאכול בראש השנה רוביא. ער ברענגט עס ביי די סימנים. יא, זאגט ער בפרט לפי, ער זאגט פארוואס עסט מען די סימנים? אין הכוונה דרך תפילה, דאין מקום לתפילה בשעת אכילה. רק זה הבל לבטחון ואמונה, ווייל ער גלייבט אז דער רבונו של עולם וועט ברענגען א גוט יאר, ובפרט לפי מה שכתבתי בדרושים לפרשת כי תבוא, דבראש השנה יהיה משמח, ואומר כל מה שעושה הוא יתברך אבל לטובה, ובזה יהיה נהפך באמת לטובה. ולכך מהאי טעמא נראה שיהיה אדם רגיל לומר בראש השנה אחרי תפילת שחרית כל מה דעביד רחמנא לטב עביד וגם זו לטובה. און פאר דעם עסט מען אויך מאכלים טובים. יא, איז טאקע דער סגנון הנוסח אין רבי שלמה קלוגער דארטן אין תקפ"ג, אין תקפ"ג איז דאס, איז מער אזוי ווי אז ווען א מענטש גלייבט אז ס'וועט זיין לטובה, וועט עס ווערן איבערגעקערט לטובה, דער זאך איז שוין איין שלב שפעטער, דאס הייסט אז ס'איז גראדע אמת, און ס'איז און ס'איז עבודת השם בנפרד, אז ווען א מענטש לעבט השגחה פרטית'דיג, און א מענטש דאנקט אויף די זאכן און ער גלייבט אז ס'איז לטובה, ווערט עס נהפך לטובה. ס'ווערט נהפך לטובה פארוואס? ווייל מיר האבן יעצט געלערנט, ווייל דער רבונו של עולם איז מיטיב, און וואס נענטער דו ביסט צו דעם אמת, וועסטו באקומען פון דעם טובה. וואס מער א מענטש איז נתרחק געווארן, איז דאס איז די לשון פון די פסוק, א לשון אין ירמיה, פרק ה' פסוק כ"ה, חטאתיכם מנעו הטוב מכם. און מ'האט אוועקגעשטעלט אז א מענטש זאל רעדן אזוי, א מענטש זאל זאגן, דער רבונו של עולם פירט די וועלט, דער אייבערשטער האט אלעס געמאכט לטובה, ער זאל עס זאגן אינמיטן דאווענען זאגט ער עס אויף לשון קודש, נאכן דאווענען זאל ער זאגן אויף אראמיש אדער אויף אידיש, כל מה דעביד רחמנא לטב עביד. אה, איז ער איז ער זאגט אז למעשה קען מען דא צולייגן נאך א זאך וואס שטייט נישט נישט דא און נישט דא, אבער ס'איז ס'איז וויכטיג ווייל ווען מ'לערנט אביסל אזא חזרה אויף זייער אסאך יסודות פון בטחון, איז דא נאך א נקודה חוץ דעם. איז מיר האבן דערוויילע געלערנט די עצם זאך אז דו גלייבסט אז דער אייבערשטער געפירט די האט באשאפן די וועלט און פירט די וועלט לעולם השם דברך ניצב בשמים יעדע זאך איז א נייע בריאת העולם דער אייבערשטער האט עס געמאכט במיוחד און דו טראכסט אז דער אייבערשטער איז מיטיב וואס די שילוב צווישן אמונה אין די פשטות אז דער אייבערשטער פירט דאס און ס'איז לטובה ברענגט ביי א מענטשן א הרגשה פון בטחון. און בנוסף לזה וואס מיר האבן געזען רבי שלמה קלוגער אז עס העלפט אז ס'זאל ווערן איבערגעקערט זאכן אפילו ס'ווערט נתהפך לטובה. איז דא די נקודה אז איינע פון די חסרונות פון בטחון איז אז ווען א מענטש גייט אריין אין פחד, ווען א מענטש גייט אריין אין פחד און ער הייבט אן טראכטן אהין מיט אהער כל מיני זאכן וואס איז פון די צד פון שלעכטס, פון די צד פון די צד פון חסרון, דאס איז איינע פון די געפערליכע זאכן וואס איז היפך בטחון. ווייל א איד האט נישט פחדים, ער וויל נאר זיין נאנט צו די רבונו של עולם, ער וויל נישט זינדיגן, ער האט א לחץ ער זאל נישט אנקומען לידי חטא, אבער ער, די רבונו של עולם איז טוב, ער איז מתייחס לטוב, און מיר ווייסן אז ס'איז דא א גרויסע כלל אז די וועג ווי אזוי א מענטש פירט זיך, איז דער אייבערשטער וועט זיך פירן מיט אים. איז פונקט אזוי ווי אין די ערשטע יסודות וואס מיר האבן היינט געלערנט, אז אויב א מענטש זעט א זאך וואס איז געווען א שטיקל טובה נסתר'דיג, איינער האט אים געשטופט, זיך אויסגעגאסן, מיד, הייס, אלע מיני סארטן זאכן, און ער זאגט ס'איז לטובה, ס'איז בסדר, וואס וואס איז פשט? אז ער ער ארבעט אויף זיך אז הגם אז דער טוב וואס דער אייבערשטער האט געמאכט צו אים איז נסתר'דיג, אבער ער לאזט זיך נישט אז ס'זאל זיין נסתר, ער זאגט ארויס אין זיין מויל, איך אבער זאג ארויס בפה מלא, גם זו לטובה, דער רבונו של עולם האט געפירט לטוב, ס'איז הפלא ופלא. איז דער מענטש מצד מעשיו האט גענומען טוב הנסתר און עס איבערגעקערט אז ס'ווערט טוב הנגלה, דאס האסטו געטון, איז דער אייבערשטער וועט זיך פירן מיט אים מיט די מהלך פון השם צלך, אז ס'ברענגט אויף אים אז ס'זאל זיין טוב הנגלה, זאכן וואס וואלטן געקענט זיין טוב הנסתר זאלן זיין טוב הנגלה. איז אזוי ווי דו פארשטייסט עס לגבי דעם, זאגסטו קומט אויס איז דא א הרחבה פון דעם, אז היות אז די מחשבות פון א מענטשן. וואס דאס איז בעצם זיין עבודת השם, זיינע מחשבות דאס איז זיין עבודת השם, דאס איז זיין בליק ווי אזוי ער פארשטייט זיין מצב און ווי אזוי צו דינען די רבונו של עולם, היות זיינע מחשבות זענען ממשיך אויף אים, אז אזוי ווי ער פירט זיך פירט זיך די רבונו של עולם מיט אים, זאל א מענטש רעדן גוטס, דער רבונו של עולם איז א טוב ומטיב, דער רבונו של עולם וועט אונז אויספאסן אויף א גוט יאר, ער זאל זיך פירן אזוי, ער זאל רעדן אזוי, און דאס קומט מחמת וויבאלד, נישט וויבאלד אז ער איז א קל, ס'קומט נישט פון אזא סארט פלאץ בכלל, ס'איז א סארט עבודת השם, אז ער איז מרחיב די עבודת השם פון טראכטן אז דער אייבערשטער איז א טוב השם לכל ורחום על כל מעשיו, ער ער אזוי ווי ממליך זיין. מען דארף עס ריכטיג דערהערן, אזוי ווי ווען א מענטש האט געבלאזן שופר האט ער ממליך געווען מיט א קול פשוט, אז ער האט געזאגט פסוקים פון מלכיות האט זיך עס מרחיב געווען, אז ער האט געגלייבט אז דער אייבערשטער האט געפירט אזוי, דער אייבערשטער האט עס געמאכט, האט ער עס נאך מער מרחיב געווען די פסוקים פון מלכיות, אזוי אויך כלפי די צווייטע האלבע וואס בויט בטחון ביי א מענטש, אז דער רבונו של עולם איז א טוב ומטיב, און דער רבונו של עולם איז מקור פון רחמנות, און דער אייבערשטער וועט נאר מאכן גוטס, דאס איז דאך די צווייטע, עס איז אמונה מיט די חלק פון טוב השם לכל צוזאמען, ברענגט ביי א מענטשן דער זיך קענען פארלאזן און שפירן א רואיגקייט מיט אלעס, איז דער זאך האט אויך א הרחבה, נישט נאר די חלק האמונה האט א הרחבה, נאר אזוי ווי דו זאגסט אין אשרי טוב השם לכל, און אין פסוקים פון די זמרה פון ראש השנה חזר'סטו זייער אסאך, און אין די וכל מאמין, און וואו דאס איז חזר'סטו די טוב פון די אייבערשטער, איז זאלסט עס חזר'ן אויך בדיבור אויף נאך אופנים, דו זאלסט עסן סימנים, און זאגן רצון ס'זאל זיין דאס לטובה, און אלע אויבים זאלן טאקע ווערן חרוב ונחרב, יתמו שונאינו, אלעס ארום און ארום, און ער רעדט ארויס פון זיין מויל, כל מה דעביד רחמנא לטב עביד, גם זו לטובה, און אזוי ווי צוגעלייגט פון ר' פנחס קאריצער, אז פארוואס עסט מען נישט קיין דברים חמוצים ראש השנה? ווייל אפילו נאר דער קליין ביסל וואס ווען דו עסט א ביטערע זאך מאכט עס אזא פנים וואס איז פארביטערט און פארקוועטשט, דאס קען, דאס איז שוין, אז דו האסט זיך געפירט אויף אזא סארט אופן ס'קען פועל זיין אויף דיר פרייליך, און די פרייליכקייט קומט וויבאלד אז איך לויף אריין צו די רבונו של עולם, און וויפיל נענטער איך בין צו די רבונו של עולם, דער אייבערשטער איז א גוטער, און דער אייבערשטער איז טוב ומטיב אויף אלע מיני אופנים, איז דער זאך איז א הרחבה פון שתמליכוני עליכם, וואס מער אמונה אז דער אייבערשטער האט זיי געפירט, און וואס מער ס'איז גוט און ס'וועט זיין גוט. און און דו זאגסט אז די זכרונות מיט שופר די פסוקים רעדן אלץ לטובה'דיגע זאכן. ביי מלכיות איז מען פארנומען מיט די ערשטע חלק זאגסטו, דער והיה ה' למלך על כל הארץ, שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד. אה? ביי ביי זכרונות מיט שופרות איז דאס זאכן פון רחם רחמנו און הבן יקיר לי אפרים און אט אזוי וזכרת רבית שונים לשונות לשונות דער רבונו של עולם איז א טוב ומטיב זאגט ער אזוי געוואלדיג קומט אויס אז אין די פסוקים אליינס זענען די פסוקים פאר ביידע זאכן צוזאמען פסוקים צו ממליך זיין די רבונו של עולם מצד די השגחה פרטית, און פסוקים וואס ברענגט ארויס מורא'דיג שטארק די רחמנות און די טובה וואס דער אייבערשטער האט צו אידישע קינדער, און פארוואס דארף מען חזר'ן ביידע פסוקים, אמרו לפני מלכיות, אמרו לפני, מען זאל גיין זיך זכרונות, דער תירוץ איז ווייל מען וויל אנקומען צו די תוצאה וואס קומט ארויס פון דעם ווען א מענטש דערהערט ביידע זאכן צוזאמען, ווען א מענטש נעמט ביידע צוזאמען איז דעמאלטס א מענטש איז זיך בוטח. בוטח איז די פשט אז דער אייבערשטער פירט דאך אלעס, און דער אייבערשטער מאכט נאר מיין טובה, איך פארלאז זיך אויף אים, עס איז נישט דא עפעס חוץ דער רבונו של עולם, דער רבונו של עולם איז דאך טוב ומטיב. דעמאלטס ווערט ער כגמל עלי אמו, אז איך בוטח, ער זאגט א שפראך ר' אהרן, אז א גמל עלי אמו, חוץ פון דעם וואס ער פארלאזט זיך אינגאנצן אויף די מאמע מיט אלעס, איז דאס אויך ווייל דער מציאות איז אזוי, דאס הייסט, א קינד האט געלערנט בטחון, א קינד איז דאך יעצט געבארן, צוויי מינוט צוריק איז דער קינד געבארן, נאר דער קינד האט אזא נאטירליכע הבנה, וואס מען דארף נישט האבן קיין אותיות אין די מח, אז די חיות קומט פון דא, אז די חיות קומט פון דא, איז גיי איך צוריק צו די פלאץ וואס פון דארטן באקום איך מיין גאנצע חיות, פון דארטן באקום איך מיין גאנצע חיות. דוד המלך זאגט, אם לא שויתי ודוממתי נפשי כגמל עלי אמו כגמל עלי נפשי, אז איך, מיין בטחון איז א בטחון טבעי, ווייל דאס איז די מציאות וואס פון דארטן לעב איך, איך דארף נישט אנקומען אויף אלע חשבונות מיט אלע אזעלכע סארטן זאכן, ס'איז ביי די שופר איז דאס באופן פשוט, און ביי די אותיות רעדסטו דאס אויס, אבער דו קומסט צו צו א זייער זייער נאטירליכע, פון דא איז מיין חיים. אז מען רעדט וועגן דער פרט, איז מען קען צולייגן א זאך וואס איז אויך בא ללמד, ס'איז אויך נמצא למד, אבער ס'גייט ממש אויף ביידע וועגן. איינע פון די גרויסע יסודות פון כיבוד אב ואם. איז געבויט אז ס'איז בכלל נישט מעלה ומוריד וואס דער טאטע האט געטון צו מיר, ווייל די סיבה פון די הכנעה איז ווייל פון דארטן קומט מיין חיים, די גאנצע חיים קומט פון דא. איז וואס האט שפעטער פאסירט? ער האט געזאגט, ער האט פוגע געווען אהין מיט אהער, ער איז געווען די סארט, איך בין געווען א אנדערע סארט, ער שפירט זיך אז אסאך צרות וואס ער האט, כל מיני חשבונות וואס לפעמים מענטשן טראכטן, דאס איז א סוגיא, אבער די כיבוד אב ואם איז בכלל נישט געבויט אויף יענע חלק, כיבוד אב ואם איז געבויט ווייל זיי האבן מיר געגעבן חיים, איז איך גיי צוריק צו די מקור וואס פון דארטן האב איך באקומען די חיים אליינס, די שפעטערדיגע זאכן איז א זאך וואס א מענטש דארף דורכגיין צוליב זיין תפקיד וואס ער דארף טון ווען ער לעבט, ווען דו לעבסט דארפסטו מתקן זיין עפעס, איז דא זאכן וואס א מענטש איז דורכגעגאנגען ווייל דאס האט א שייכות מיט זיין עתיד, א שייכות מיט זיין עבר, דער רבונו של עולם האט געפירט וואס איז געווען, אבער דאס איז שוין נאכדעם וואס דו לעבסט, איז דא וואס זאלסט טון דא ווען דו לעבסט, אבער די ווען א מענטש גייט און זיך מכניע און ער וויל מכבד זיין עס קומט פון אזא סארט הכנעה און פארשטיין פון דא קומט מיין חיים אליין, די גאנצע חיים, נישט דער וואס האט מיר געגעבן שפעטער מילך, דער וואס האט מיר שפעטער געגעבן ברויט, נאר דער וואס האט מיר געגעבן די חיים אליינס, דאס איז מקשר א מענטש צו חיים, דער זאך איז מקשר א מענטש צו חיים, כלפי די רבונו של עולם איז דער מענטש איז פארנומען אסאך מאל ראש השנה וועגן זיינע פרטי פרטים, די געלט וואס האלט שוין דא, דער קינד מיט יענער קינד מיט דער שידוך, כל מיני זאכן וואס איז שוין אסאך שפעטער, ראש השנה איז א יום תחילת מעשיך, דער מענטש איז באשאפן געווארן, און דו ביסט בוטח אין די רבונו של עולם ווייל דער אייבערשטער האט דיר געגעבן די חיים, די מאן דבעי יהיב חיי יהיב מזוני איז איז אזא סארט קשיא פאר די מענטשן, דו כאפסט נישט אז ער איז יהיב חיי, ס'גענומען א גאנצע צייט מיט דעם יהיב מזוני. ס'גייט זיך טיפער ווי דעם. ראש השנה איז א מורא'דיגע זמן, ווייל ס'איז די תחילה וואס א מענטש איז זיך בוטח אין דעם רבונו של עולם אלס דעם. און דאס איז די ערשטע תמליכוני עליכם. תמליכוני עליכם, די השגחה פרטית מיט די טובה, די פסוקים מאכן זכרונות ושופרות במשך דעם גאנצן טאג במחשבתו, אז דער רבונו של עולם פירט זיך אזוי, און ער קומט צו מיט דעם וואס ער חזר'ט עס אריין אסאך אסאך, אז ס'זאל זיין אביסל מער טבעי ביי אים. לאמיר דאס אביסל מער מסביר זיין. א מענטשנ'ס מח, און די זעלבע זאך א מענטשנ'ס לב, האבן חדרים חדר לפנים מחדר. ס'איז דא זאכן וואס גייט אריין אין א אינדרויסענדיגע צימער, און ס'דא זאכן וואס גייען אריין אין א אינעווייניגסטע צימער. למשל, די גאנצע מושג פון גירסא דינקותא. א מענטש, עפעס האט פאסירט נעכטן, ער געדענקט נישט, אסאך וואס איז געשען אלס יונגל ער געדענקט עס שטארק. אדער די מושג פון שטארקע הרגשים וואס א מענטש האט פון אמאל, לטובה, עפעס א מין התלהבות און התפעלות וואס ער האט געהאט אלס יונגל, קען נישט פארגעסן וואו ער איז געשטאנען ווען ער האט געהערט כך וכך, און אסאך אזעלכע סארטן זאכן. נאכדעם איז דא זאכן וואס איז ער האט געהערט, ער האט געלערנט, אבער עס גייט אריין אין איינע ער גייט ארויס פון די אנדערע, איך וויל נישט זאגן וויפיל זאכן גייען אריין אין יענע אין יענע חדר. במשך דעם יאר איז מענטשן לייגן אריין אסאך מחשבות און אמונה און בטחון אין זייער מח. ראש השנה וויל דער רבונו של עולם אז נישט נאר אנהייב יאר מצד די זמן זאלסטו דעמאלטס געדענקען אזעלכע מחשבות, נאר דער מענטש זאל האבן א אינטערעסע, ס'הייסט ער ווייסט וואס ער האט א ציל, אז ער וויל אריינלייגן אמונה און בטחון מיט דער רבונו של עולם'ס הילף אין א טיפערע חדר, בליבו ובמוחו. דאס איז אביסל די פשט פון די ווערטער אז ס'זאל זיין כגמול עלי אמו אזוי ווי א קינד, ביי א קינד איז דאס אין די טיפסטע חלק פון זיין מהות, ס'איז אין די טיפסטע חלק פון זיין מהות, והא ראיה ער האט נישט אנדערע, ער האט נישט וועגן ווי אזוי עס צו מסביר זיין, ער ווייסט נישט וואס טוט זיך מיט זיך, אבער ס'איז אינעווייניג, ס'איז אריינגעבויט אז ער לויפט צו די פלאץ וואס פון דארטן וועט ער באקומען חיים, אלקים עשה את האדם ישר, ס'וואלט נישט געדארפט אוועקגיין פון א מענטש. דער מענטש ווען ער איז ריין וואלט דאס געשפירט באופן טבעי, אזוי איז דאס. אבער דער יסוד הדברים וואס א מענטש פרובירט ראש השנה אריינלייגן, דער אייבערשטער האט מיר היינט באשאפן, און ס'איז א אנהייב פון א מלכות, תמליכוני עליכם איז די טייטש אז ס'זאל ווערן מער אין א טיפערע חלק, וואו קען עס א מענטש און ווי אזוי קען עס א מענטש טון, ווען ווען ער פרובירט אז ס'זאל זיין א שטיקל רצף פון דעם, נישט אז ער האט געטראכט א מינוט שפעטער האט ער פארגעסן, שטיקל א שטיקל ברציפות אז ס'זאל ווערן א חלק פון די הלך ילך זיינע, ער לייגט עס אריין מיט הרגשים, ער לייגט עס אריין מיט זיכרון, מען לייגט עס אריין אויף כמה כמה מיני אופנים ביז אז ס'זאל ס'זאל טיף אריינגיין ביי אים. געפרעגט א מלמד אמאל ווען ער ווען ער לערנט אויס די אלף בית, ווי אזוי איז ער מסביר פאר די קינדער דאס איז א בית, דאס איז א בית, דאס איז א גימל, האט ער מיר געזאגט אז, ער האט מיר געזאגט לפי תומו'דיג האט ער געזאגט מיר לערנען, ס'איז ממש די אנהייב, ס'איז די וואס לערנען ערשט די אלף פאר אלעס. האט ער מיר געזאגט מיר לערנען א וואך א אות, מיר הייבן אן בערך בערך א וואך מאכט זיך אז אלע, די ערשטע טאג איז נאר דא די אות, די צווייטע טאג איז דא עפעס א משחק מיט דעם אות, עפעס שפעטער די דריטע טאג לייגט אריין קאלירט עס מ'לייגט אריין א צבע אין דעם אות, שפעטער מאכט מען מיט די הענט, דאס הייסט מ'מאכט אזוי בויען, איז איך האב אזוי הנאה געהאט, דאס הייסט אז די הבנה פון די מלמדים, אביסל אכשר דרא איז בעסער דער נושא, ווייל מען טוט אין דעם מיט אלעס און שפעטער ביי קריאה, די הבנה איז, אז נישט דא וואס צו גיין דא ווייטער יעצט, יעצט לערנט מען דער אות, מען לערנט עס מיט די פינגער מיט די אנדערע פינגער, מען לערנט עס מיט חוש השמיעה מיט חוש הראייה, מען לערנט עס מיט זינגען און מען לערנט עס מיט הרגשים און מען לערנט עס מיט א קאליר, ווייל אויב נישט, אויב ער גייט שפעטער לערנען א פרי מגדים און ער גייט זאגן, ס'איז א ח' צו א צדיק, איך קען נישט איין מינוט, ער גייט נאכאמאל, ער גייט נישט לערנען קיין פרי מגדים, ווען ער לערנט פרי מגדים פשט איז עס בכלל נישט קיין נושא, ס'איז דבר פשוט עד מאוד, אז ס'איז בכלל, ער דארף נישט אוועקלייגן קיין שום חלק המוח אויף דעם, דעמאלטס קענסטו לערנען פרי מגדים. דאס הייסט אזוי, מ'קען אריינלייגן זאכן טיף. אוי קען מען אריינלייגן טיף טיף, מענטשן טוען עס היינט צו טאג, נישט נאר די אלף בית, נאר די קריאה מיט די גאנ, וואס הייסט אז א מענטש דאווענט שמונה עשרה, דארף האפן און דאווענען צו רבונו של עולם, אז נישט דאס איז זיין קושי דא, אז ער ווייסט נישט ווי, נאר נאכאמאל, וואס ווי ווי גייט דא? פרעגט איינער ביים מודים, איך קען נישט פארשטיין, וואס איז דאס, קוקט אויס אביסל אזוי ווי א למד, ער האט איין אנדערע נושא, ער זאל אינזינען האבן, ווען ער זאל נאך דאס אויך דארפן חשבונ'ען, און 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 בדרך אגב, ס'איז דא פלעצער וואס לייגן יא אריין נאך זאכן דארטן אין יענעם חלק פון די חוץ קריאה, אבער קריאה פארשטייען אלע אז מען דארף, אז מען דארף אריינלייגן דארטן טיף טיף טיף, ס'איז דא מקומות פון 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 חסידות'ן מיט זאכן וואס זיי לייגן אריין ביי יענעם ווינקל, אביסל פאר אייבערשטער לייגן זיי אריין דארטן עפעס בקשר צו אין יענעם חלק המוח, מען זעט עס שפעטער, איך בין גארנישט מחדש, זעט שפעטער אז דו רירסט זיי אן אין דעם נושא פון פון די חסידות וואס ווערן אויס מענטש, אייבערשטער איז נישט אזוי, ס'איז ס'איז נישט נישט אזוי וויכטיג ביי זיי, ווייל ס'איז דא אזא פלאץ אין דעם נפש, ס'איז דא אזא פלאץ אין דעם מח, ס'איז דא אזא פלאץ אין דעם לב, ס'איז חדר לפנים מחדר, און דארטן אינעווייניג, דארטן אינעווייניג, וויל דער רבונו של עולם ראש השנה זאלסט אריינלייגן דארטן, זאלסט אריינלייגן המלכת הקדוש ברוך הוא, ברגש זאלסטו אים אריינלייגן דארטן, ס'איז נישט א עבודה נאר פון צוויי טעג, ס'איז א עבודה פון אלול, ס'איז א עבודה פון א גאנץ לעבן, אבער כשתמליכוני עליכם מיינט קען מען מאכן א מצוה, לאמיר מאכן א מצוה וואס זאל איבערנעמען די מענטש, דער מענטש זאל נתרגש ווערן ראש השנה, ער זאל, ס'זאל אים זיין א בושה, ממש א בושה, אויב ראש השנה האט ער פארגעסן אז אלץ איז באשערט. און לאמיר זאגן אז ס'איז געשען, א מענטש ווייסט דאך מ'האט הרגלים מיט אזעלכע סארטן זאכן, אבער זאל ער עס באמערקן, ער זאל באמערקן אזא סארט זאך, ווען א מענטש קומט אריין און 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 יום כיפור, יום כיפור ער מאכט ליצנות, ער שטייט ער מאכט ליצנות אינמיטן נעילה, ער איז א מאדנע מענטש, אנטשולדיגט מיר, זייער זייער א מאדנע מענטש. א נארמאלע מענטש מאכט נישט קיין שום צורה פון ליצנות אינמיטן נעילה, א גאנץ יום כיפור נישט, אבער דאך וואו יעדער בר דעת פארשטייט. פארוואס? קומט נישט אריין, אה, ער האט נישט גערעדט לשון הרע יעצט. נישט גערעדט לשון הרע. סתם, סתם, יענער דאווענט אביסל מאדנע, האט אזא טלית, א מאדנע מענטש, ער שרייט אזוי. ס'איז אזוי נישט לעניין, ווייל פשט אזוי, דו ביסט, דו ביסט אזוי ווייט פון יום כיפור. זעסט אזוי אז ס'איז געשען אינמיטן די יאר, מענטשן קען, מען האט א טעות, ס'איז א וועלט, ס'איז דא יצר הרע, ס'קען פאסירן אזא סארט זאך, אבער וואו האסטו געלערנט אין חדר וועגן יום כיפור? וואו ביסטו אויפגעוואקסן? פארוואס איז בכלל אין דיין קאפ אריינגעגאנגען אזא סארט זאך יום כיפור? דער זעלבער סארט זאך, די חלק השגחה פרטית, דער חלק אז דער רבונו של עולם פירט די וועלט, און ס'איז פונקט אזוי ווי ס'דארף זיין, און ס'איז לטובה, און ס'ברענגט ומביא גואל, דער אייבערשטער ברענגט גאולה פאר מענטשן, און העלפט זאכן זאלן זיין, דאס איז די אטעמען פון ראש השנה, ס'איז די אטעמען פון שתמליכוני עליכם, און ער פרובירט און ער דאווענט צו דער רבונו של עולם ער זאל זוכה זיין אז ווי יעדער קען פועל'ן, אז ס'זאל אים אריינגיין אין די דעת, ס'זאל אים אריינגיין טיף, ס'זאל נישט בלייבן א חיצוניות'דיגע, זיין בקשה ראש השנה איז אז ער וויל טון בלא תאות עס זאל אים אריינגיין טיף, און ער וויל זוכה זיין צו מסייעין אותו אז דער זאך זאל אים אריינגיין טיף, און דאס איז די אלף בית פון תמליכוני עליכם. יעצט צו די צווייטע חלק פון תמליכוני עליכם, איז ווייטער געקניפט און געבונדן אויף א מורא'דיגע זאך מיט בטחון, פארוואס? וויבאלד דאס גאנצע עבודת השם, און דאס איז זאכן וואס מ'האט אסאך אסאך גע'חזר'ט, אבער עס איז א מורא'דיגע זמן פון חזרה, און אויך צו קענען טאקע ריכטיג ראש השנה פראווען מיט דעם. ראש השנה איז א זמן פון קבלת עול מלכותו. ווייל דאס איז סמכוני עליכם די צווייטע האלבע. איך בין מקבל עול צו פרובירן זיין א ערליכע איד, און תשובה טון, און פאררעכטן זאכן, און זיין א עבד צו די רבונו של עולם. יעצט, די גאנצע סוגיא פון דינען די רבונו של עולם, איז א', ס'הייבט זיך אן מיט בטחון, און צווייטנס, די גאנצע תכלית פון תורה און מצוות איז צו צוברענגען אז א מענטש זאל האבן ריכטיגע בטחון. און יעצט לאמיר דאס מסביר זיין. דאס וואס די עבודת השם פון א מענטש הייבט זיך אן מיט בטחון, איז וויבאלד אז ווען א מענטש גייט דינען די רבונו של עולם ווייסט ער אז ס'איז דא א צד וואס קריגט זיך מיט אים שטארק, און אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו, און צופה רשע לצדיק ומבקש להמיתו, און השם לא יעזבנו מידו, ס'איז די אייבערשטער, די אייבערשטער העלפט אים. איז ווען ער טראכט ראש השנה אז ער וויל ווערן א בעסערע איד, און בלי נדר ער גייט זיך נעמען, איז אויב איז דאס אן די מחשבה פון אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו, ער האלט אז ער גייט קענען, איז ער נישט מצליח צו ממשיך זיין די רבונו של עולם. דאס הייסט, א מענטש קען האבן א טעות אז אויב איך בין ערנסט, זאג איך נישט אז דער אייבערשטער וועט העלפן, נאר איך זאג, איך זאג דיר צו, איך גיי עס מאכן. פארוואס? ווייל ער וויל, ער וויל זיין א גרעסערע עבד פאר די רבונו של עולם. אבער ס'איז דאך נאריש. ס'איז נאריש ווייל ס'איז היפך די מציאות. ווייל א מענטש קען נישט גארנישט אליינס. דער אייבערשטער וויל פון אים זיין רצון, דער אייבערשטער וויל פון אים זיין בחירה, זיין ערנסטקייט, זיין, דער אייבערשטער וויל פון אים ער זאל פרובירן מיט אלעס, אבער ער ווייסט צו אנקומען לידי גמר, און נאר דער אייבערשטער קען אים העלפן אז ער זאל קענען האבן דעם ריכטיגע מציאות און די ריכטיגע סייעתא דשמיא און קענען טאקע מצליח זיין. איז ווען ער ווען ער הייבט אן טראכטן וועגן די צווייטע חלק פון שתמליכוני עליכם, דער חלק פון איך וויל זיין טראכט ער און איך בעט די רבונו של עולם, א תפילה פון רבונו של עולם, העלף מיר מצליח זיין, ווייל איך ווייס אז איך קען נישט אליינס, אבער איך וויל גאר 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 שטארק, און איך בין מתפלל צו דיר וויסנדיג אז נאר דו קענסט מיר העלפן. צו דעם קומט די צווייטע האלבע, אז ער האט א שמחה, ווייל ער ווייסט די צווייטע יסוד פון בטחון אין רוחניות, אז בא לטהר מסייעין אותו, אז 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 מען הייבט אן, דער אייבערשטער וועט העלפן, אזוי ווי די לשון פון די של"ה הקדוש, כ'חזר צענדליגע מאל, יבטח, א בא לטהר איז בוטח אז דער אייבערשטער וועט קומען אים העלפן, אז אזא הבטחה פון די רבונו של עולם איך וועל דיר העלפן, איז ער איז נישט פארלוירן. ער איז פארלוירן אויב ער מיינט ער טוט עס אליינס, אבער ער איז זיך מחזק אז דער אייבערשטער גייט מיר געבן סייעתא דשמיא, עס וועט קומען עפעס א ישועה, און אזויפיל מענטשן דערציילן כלי ראשון וויפיל זיי האבן געדאווענט און געדאווענט דער אייבערשטער זאל אים העלפן, און עס איז נישט געקומען אויף די ערשטע טאג, אבער דער אייבערשטער האט זיי אונטערגעשיקט, אונטערגעשיקט אזא נייע מציאות וואס האט אים געביטן די גאנצע זאך, דער אייבערשטער האט אונטער. א איד האט דערציילט, סתם פון אונטער די ערד, מען דארף וויסן יעדע איינציגסטע מענטש העלפט אים דער רבונו של עולם פון אונטער די ערד, דאס איז זאכן וואס די מח קען אפילו נישט תופס זיין, אז ער זאל קענען זיך מתרכז זיין און דאווענען, א מענטש האט דערציילט, אויך אחד מבני החבורה ממש, בערך איז געגאנגען די מעשה, האט זיך זייער געמוטשעט אין דאווענען, מיט די מנין דארטן, די שנעל, מיט פאמעליך, מיט ריכוז, די סארטן שוועריקייטן וואס איז זייער זייער מצוי. און ער האט געדאווענט אויף דעם, ער האט געדאווענט אויף דעם, מסר הקדוש ברוך הוא אז דער אייבערשטער האט אים געשיקט אז עס איז געקומען עפעס א עלטערע איד, וואס דער עלטערע איד איז אים שווער צו צו דאווענען אליינס מיט אלעס, האט אים געבעטן, דו קום דא און דאווען לעבן מיר. אזוי, נישט איינער טראכט פון דער סארט, קיינער טראכט נישט אזא סארט זאך, ער דארף אים האבן, ער קען נישט דאווענען, א גאנצע מעשה. עס האט זיך אויסגעשטעלט אז צוליב דעם דארף ער שוין זיין דארטן פרי, לכן ולכן דארטן זי האט שוין די מנין קבוע, די מנין קבוע, בקיצור ס'האט זיך מסדר געווען. ס'האט זיך מסדר געווען דעם נושא. וויפיל וויפיל מ'דארף נאכאמאל דערמאנען די מעשה, אז א אינגערמאן אין ראש השנה תשפ"ג האט זוכה געווען צו לערנען נאכמיטאג, האט זוכה געווען צו לערנען ביינאכט, געשמאק לערנען, און האט געבעטן די רבונו של עולם מיט אזעלכע בכיות, איך וויל לערנען נאך, ברוך השם קיין עין הרע א משפחה מיט קינדער מיט אלעס, אבער אינדערפרי דארף ער עפעס לפרנסתו, אבער אבער איך וויל לערנען נאך, דאס איז געווען זיין, די רבונו של עולם דו דארפסט מיר העלפן דו וועסט מיר העלפן, און דער אייבערשטער האט געפירט, ס'איז ליידער געווען שמחת תורה וואס איז געווען, און גלייך נאך שמחת תורה איז נישט געווען קיין ארבעט, ס'איז געווען אין ארץ ישראל אלץ געווען אפגעשטעלט, וואס האט ער געטון אויפן ערשטן טאג? ערשט זאך האט ער גענומען א חברותא, גענומען א חברותא, געהארעוועט אין שולחן ערוך, אנדערהאלבן שעה, שוין. ס'איז אריבערגעגאנגען אפאר טעג, מ'האט אים גערופן פון די ארבעט, נו, מ'דארף צוריק גיין. האט ער געפרעגט, אפשר קען מען דאס מאכן אביסל שפעטער, אפשר קען איך עס מאכן פון שטוב, אפשר אהין, אפשר אהער. און דער באלעבאס האט אים געזאגט, אקעי, לאמיר אנהייבן, לאמיר זען. און אזוי האט ער געצויגן א גאנץ יאר, סימן נאך סימן. שולחן ערוך נאך איינער א גאנץ יאר. ביז די אייבערשטער האט געהאלפן אז יעצט וואס איז געקומען חודש אב האט מען אים געבעטן צו ער קען פירן א כולל, און ער זיצט און ער לערנט גאנץ פארמיטאג, זיך מסדר געווען אהין אהער, דער אייבערשטער האט אים געהאלפן. אזעלכע מעשות דארף מען חזר'ן. פארוואס? ווייל דו דארפסט געדענקען דעם בא לטהר מסייעין אותו, פונקט אזוי ווי דו געדענקסט אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו. כלפי תמליכוני עליכם איז געבויט אויף בטחון. דו פראוועסט דעם קבלת עול וויסנדיג אז מען מוז, ס'איז נישט קיין ברירה נישט צו דינען די רבונו של עולם, אלעס איז ערגער ווען מען דינט נישט די רבונו של עולם, גשמיות רוחניות די קינדער אלעס געזונט, ער וויל, אבער ווי טוט מען עס, איך ווייס נישט, איך קען נישט אליינס, און ער בעט אויף דעם זכרנו לחיים, רוחניות'דיגע חיים, אזוי ווי שטייט חיים טובים רוחניות'דיגע חיים, און ער בעט און ער גלייבט, דער אייבערשטער גייט מיר העלפן, איך גיי אריין טאנצן און דער אייבערשטער גייט מיר העלפן בא לטהר מסייעין אותו. שפעטער איז דאך דא די באוואוסטע דריטע יסוד אין בטחון און רוחניות, אז ער ווייסט אז אין אדם שומע לי ומפסיד זאגט דער מדרש, ווען א מענטש פאלגט די רבונו של עולם וועט ער נישט דערלייגן, ער וועט נישט דערלייגן פון דעם. איי אויף די מינוט פארלירט ער געלט, אויף די מינוט פארלירט ער מעמד, דער אייבערשטער האט געהייסן אזוי טון, זאגט דער אייבערשטער, דו גייסט נישט דערלייגן פון דעם, די בטחון איז אז איך זע עס נישט אויף די סעקונדע, און איך דארף פארשטיין אז דער אייבערשטער האט מיר דאס געהייסן טון, תומת ישרים תנחם, ווי זאגט רש"י דארטן ביי קבלת התורה אין מסכת שבת פ"ט, פ"ח, אז די פשט איז אזוי, דער צדוקי זאגט פאר רבא אז דו, דו רינט דיר בלוט, דו ווייסט נישט וואס דו טוסט, עמא פזיזא, האט אים געענטפערט אזוי פשוט, ער האט אים געזאגט, דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען פון מצרים, אזוי רש"י טייטשט פ"ח עמוד ב' אויבן, דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען, דער אייבערשטער האט אונז אזויפיל טובות, איך קען דער רבונו של עולם, איך ווייס אז ווען דער אייבערשטער זאגט מיר טון עפעס, וועט עס זיין אויסגעהאלטן אויף אלע מיני אופנים, כ'וועל עס קענען טון, עס וועט מיר זיין גוט. ס'איז בכלל נישט קיין עמא פזיזא, האסט סתם א טעות. איך האב אזא פארשטאנד, איך קען די רבונו של עולם פון יציאת מצרים, איך האב אזא קלארע קלארקייט, אז ווען דער אייבערשטער הייסט מיר טון עפעס, עט עס זיין גוט פאר מיר אויף יעדע סארט צרה שבו, עס וועט זיין גוט פאר מיר, בצורה וואס מען וועט שפירן דעם גוטס, אז אפילו ווען עס איז מיר שווער, וועט מען זיך ברעכן און מען וועט עס טון. דאס איז א ריזיגע חלק פון בטחון, וואס אזוי נעמט, אזוי, אזעלכע מחשבות טראכט דער מענטשן ווען ער פרובירט מקבל זיין עול. פון די סגנון פון מחשבות טראכט ער, ער איז מקבל עול, וויסנדיג אז דער אייבערשטער וועט אים נישט פארלאזן, נעשה ונשמע, ערשט דארף מען טון, און דער אייבערשטער וועט שוין העלפן. דאס גיט אים די מוט און דאס רעדט עס, אזוי ראש השנה איז אזוי וויכטיג, רעדן דאס איז א שפראך וואס קינדער דארפן הערן נאך און נאך און נאך, ער דארף עס הערן אויף אלע מיני אופנים און אויף זייער סארט שפראך, אלע פון דעם, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, מיט די בא לטהר מסייעין אותו, מיט די אין אדם שומע לי ומפסיד, ווען א מענטש וויל רעדן ראש השנה ביי די סעודה, דאס איז א ערנסטע תמליכוני עליכם, דאס קען מען רעדן אויף א קינדערישע שפראך, דער קינד מיט זיין שווערקייט מיט מוותר זיין, און די אנדערע קינד מיט זיין שווערקייט, מיידלעך מיט זייערע בגדים מיט די צניעות, און יונגלעך מיט זייערע שווער כ'ווייס דאך יצר הרע'ס מיט זאכן, מען טוט די ריכטיגע זאך, דער אייבערשטער איז א טוב ומטיב, ער העלפט אונז, האט אונז געגעבן א יאר, האזינו לרחמיך ולא עזבנו חסדיך, ואל תטשנו ה' אלקינו לנצח, און מען גייט מיט מיטן רבונו של עולם, אזוי, די דריי יסודות, די אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, די בא לטהר מסייעין אותו, די אדם ש אין אדם שומע לי ומפסיד, באגלייטן דעם צווייטן שתמליכוני עליכם, אז פון דארטן הייבט זיך אן די רוחניות פון א מענטשן, דארטן, אזוי גייט ער צו. מיט דעם לייגט ער אריין זיין פוס אין וואסער, מיט די דריי זאכן, דאס גיט אים דעם מוט און דעם גאנצן כח. פירט ער אויס ווייטער, רבי אהרן קאטלער, ער דערמאנט אונז, ס'איז מ'האט דעמאלטס בעבר געלערנט דעם פסוק אין משלי און די גר"א וואס ער שרייבט אויף דעם להיות בהשם מבטחך, אז די גאנצע תורה, און ס'דא רבינו יונה מיט דעם לשון, די גאנצע תורה איז געגעבן געווארן נאר כדי צו משריש זיין דער בטחון אין דעם מענטש. דאס מיינט אז ווען ער נעמט זיך אונטער קבלת מלכותו, נעמט ער זיך אונטער צו טון זאכן, צו רעדן זאכן, צו טראכטן זאכן לפי די תורה, וויסנדיג אז דער רבונו של עולם האט אונז געגעבן אזעלכע סארט מצוות, ווייל יעדע איינע פון די מצוות האט א געוואלדיגע כח צו ברענגען טאקע דער מטרה וואס דער מענטש וויל. אז ס'זאל אים ברענגען צו זיין א בעסערע בעל בטחון, אויב גייט ער צו ריכטיג וויסענדיג, דאס איז די באוואוסטע רבי ר' מיילך וואס דער מאור ושמש ברענגט פרשת יתרו, וידבר אלקים את כל הדברים האלה לאמור אנכי, כל הדברים האלה האט דער אייבערשטער אונז געגעבן כדי מען זאל קענען ריכטיגער בעסער דערהערן דעם אנכי השם אלקיך, וואס דאס איז די יסודות פון אמונה ובטחון. אין תהילים קאפיטל ע"ח איז דארטן שטארק אנהייב די הקדמה שטייט אלע ניסים וואס דער אייבערשטער האט געמאכט מיט אונז, א לאנגע קאפיטל ע"ח שטייט ויקם עדות ביעקב ותורת עם בישראל, פארוואס למען ידעו דור אחרון וישימו באלקים כתלם, כתלם איז א לשון פון די גאנצע האפענונג אין רבונו של עולם. ולא ישכחו מאלו כי אלה מצותיו ינצורו, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א תורה, נביאים, וכתובים מיט אלעס, כדי אז ס'זאל אונז העלפן אז מ'זאל קענען זיין בעלי בטחון. קומט דאך אויס אז ווען א מענטש איז מקבל עול מלכותו, איז ער, דאס איז די צווייטע חלק פון שתמליכוני עליכם, איז ס'הייבט זיך אן ער טוט דאס מיט בטחון, און ער פארשטייט אז די סיבה פארוואס ער טוט דאס איז כדי אנצוקומען צו די ריכטיגע בטחון. איז די ערשטע תמליכוני עליכם איז אזוי, און די צווייטע תמליכוני עליכם איז אזוי, איז די מחשבות וואס באגלייט א מענטשן במשך דעם ראש השנה איז נאר די מחשבות פון בטחון. פירט ער אויס אז דאס איז באמת די יסוד פון די התחדשות וואס ס'ווערט ראש השנה ביי דעם מענטש אין די טאג פון ראש השנה, ווייל ער טראכט אזוי בויט ער זיך איבער. ווייל ווען א מענטש לאזט אפ זיינע חשבונות מיט די קרומע וועגן פון טראכטן וואס ער איז פארגאנגען, ס'איז אזוי ווי מען פרעגט א מענטש פארוואס קריגסטו זיך נאך מיט יענעם, זאגט ער איך האב שוין פארגעסן אבער איך געדענק אז איך האב אים פיינט, פשט איז ער האלט שוין אזוי ווייט, ער איז קרום ווי קרום, ווען א מענטש איז פארבלאנדזשעט געווארן ער קען אפילו נישט צוריק גיין ער געדענקט נישט פון וואו ער קומט, וואס הייסט אז א מענטש גייט צוריק? אז א מענטש גייט צוריק צו בראשית ברא, ער גייט צוריק שמע ישראל, ער גייט צוריק צו די יסודות, זאגט ער דאס פרישט איבער א מענטשן, ס'מאכט אים א נייע מענטש. קומט אויס, ווייל ס'שטייט זה יום שקילות מעשיך, תקעו בחודש שופר, חדשו מעשיכם, שפרו מעשיכם. זאגט אין די ירושלמי שטייט, אז בראש השנה שטייט ועשיתם, און אלע, ביי די קרבנות, און ביי די, און, הא? ועשיתם עולה, און ביי די מועדות שטייט והקרבתם, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל מה לי אני עליכם כי נעשיתם בריה חדשה, איר ווערט א נייע בריה, זאגט ער פארוואס ווערט ער א נייע בריה? ווייל די קדושת הזמן העלפט א מענטשן אז ער זאל קענען שפירן דעם התקרבות, און דער אייבערשטער הייסט אונז וואס צו טון כדי צו קענען ארייננעמען דעם אור. אין די טאג פון ראש השנה מצד די טאג אליינס איז דאס מורא'דיג מסוגל אויף דער אויף דער סארט עבודה אז דער מענטש זאל דאס אריינברענגען ווייל ס'איז פריש, ס'איז אנהייב, ס'איז הייליג, דער אייבערשטער האט זיך מקדש געווען מיט דער אור. אזוי ווי אלעמאל דער קדושת לוי ברענגט אז יעדער יום טוב, דער יום טוב אליינס האט א אור, מ'זאגט דאך שהחיינו אויף דעם טאג, אויף דעם זמן, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א אור, נו ווי איז וואס איז די כלים צו קענען באקומען דעם אור? די מצוות פון דעם יום טוב. סוכה מיט דעם ד' מינים מיט די סוכה, און הושענא רבה מיט די ערבה, מיט דעם פסח מיט די מצה, איז ראש השנה באקומסטו דעם אור, וואס איז דעם אור? דאס איז דער אור פון קענען צוריק גיין צו א תחילת הבריאה, דער אייבערשטער באשאפט מיר, דער אייבערשטער פירט מיר, און און איך דארף זיך צושטעלן צו דעם. און נו ווי באקומסטו דאס? מיט די כלים, וואס די כלים? שופר, וואס די הרחבה פון שופר? אים לפני מלכיות, וואס דאס מיינט, די סארט מחשבות, ווען א מענטש פראוועט די סארט מחשבות, מיט א פרייליכקייט, נאך, נאך אביסל, נאך אביסל, פששש, איז ער באקומט נאך ראש השנה, יעדע מאל ער טראכט דאס, איז די, ער עסט כזיתים פון ראש השנה, ס'גייט אים אריין אין די ביינער אריין. ס'איז, ס'איז אזוי יסודיות'דיג, ס'איז מורא'דיג ראש השנה בעצמותו. זאגט ער אזוי. עשרת ימי תשובה איז א זמן וואס מען טוט תשובה, און מען טראכט צו מוחל זיין אלטע זאכן, יום כיפור איז פאררעכטן אלטע זאכן, ראש השנה, אפילו ס'איז די ערשטע טאג פון עשרת ימי תשובה, איז די גדר פון ראש השנה איז, דאס איז נישט פון די אלטע זאך, נישט דאס איז יעצט די ארבעט, קוק ס'נישטא קיין וידוי אין שמונה עשרה מיט די אלע זאכן, יעצט הייב אן פריש. באלד העט מען פאררעכטן די אלטע זאכן, מען זעט אויך אז ווען משיח העט קומען איז די הכרעת זרעו של עמלק איז נישט די ערשטע, מען הייבט יא ערשט אן מיט בנין בית הבחירה, ערשט לאמיר אוועק שטעלן פריש, פארקערט די נייע וועט העלפן אז מען זאל פטור ווערן פון די אלטע מצד די אור וואס איז שוין דא, די סור מרע דורך די עשה טוב, זעסטו די סדר פון ראש השנה איז געבויט אויף אזא סארט אופן, עס קומט ראש השנה נישט דא קיין שום חשבונות. זאל ממש זיין דער רבונו של עולם, דער אייבערשטער איז גאט, ס'איז געוואלדיג, ס'איז מושלם די מצב, און נאך פון דעם, רעדן וועגן דעם און טראכטן אויף אזא סארט אופן, ויש סיוע מהשמים שלא יכביד העבר כל כך, אם הוא רוצה להתחיל מחדש. לא יכביד העבר כל כך, אזעלכע ווארעמע ווערטער, ער טראגט א תיק פון אלטע הרגלים פון טראכט. דער רעיון אז דער טאג איז תחילת מעשיך ליגט אין דעם אז ס'איז דא א ספעציעלע סיוע אז דו ווילסט אנהייבן נאכאמאל זאל דיין עבר נישט אזוי שטארק דיר שלעפן. זאגט ער, און דאס איז די סיבה פארוואס דער אייבערשטער גיט נייע פרנסה, הטריפני לחם חוקי כי חוק לישראל הוא, ווייל מצד ההתחלה איז אלץ הייבט זיך אן פריש. און ער זאגט א מורא'דיגע זאך, ער זאגט עס בקצרה, אבער ווען א מענטש ווערט געבארן, פסק'נט מען אויף אים, צו וועט זיין א חכם או טיפש. דאס מיינט אז ביי יעדע התחלה לייגט מען אריין ביי דיר אין קאפ צו דו גייסט זיין חכם או טיפש. מאך דעם חשבון אליינס. דער אייבערשטער זאגט, אלטע זאכן נישט יעצט, יעצט איז פריש. ווילסט מיטגיין? ווילסט אנהייבן פריש טראכטן ווי א איד דארף טראכטן? אז דער מענטש גייט מיט מיט דעם, איז קען מען אים אריינגעבן נייע שכל, נייע, ער איז געווען, די פריערדיגע יאר איז ער געווען אזוי, די נייע יאר, חכם. זאגט ער, היות אז מידת הביטחון איז א יסוד לכל המצוות, און דאס איז אויך די תכלית פון אלעס, איז די ענין פון מלכיות אין די התחלה, איז וויבאלד אזוי דאס דארף מען זיכער פראווען אין די התחלה, ס'איז פשוט. נאכדעם זאגט ער אזוי. ער מצטט א לשון פון די משך חכמה, וואס דאס ברענגט אונז אריין זייער שטארק א זאך וואס מ'האט געזאגט אנהויב דעם שיעור. ס'איז דא א לאנגע, מ'דארף עס נאכאמאל לערנען, דאס דאס דערמאנט די ערשטע ערשטע שיעור פון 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 די שיעורים חובות הלבבות שיעור א', אז די משך חכמה פרשת עקב, ביי די פסוקים פון השם פון ובו תדבק, לערנט ער דארט די מקור פון מידת הביטחון, ער איז זייער מרחיב אין מידת הביטחון. אבער איינע פון די אויסדרוקן וואס די משך חכמה דארטן זאגט, איז מ'זעט ווי וואו ער האט געהאלטן, זאגט ער דארטן אזוי, ווען א מענטש האט א אמונה אין די רבונו של עולם, און ער ווייסט אז דער רבונו של עולם איז עמו אנכי בצרה, און דער אייבערשטער ווייסט דיין פראבלעם מער ווי דו שפירסט דאס, מרגיש אלקים יותר ממה שמרגיש האדם, שטייט ובכל צרתם לו צר, און דער אייבערשטער טוט וואס איז די בעסטע, זאגט ער, איז וואס מיינט ובו תדבק? אז ווען א מענטש איז זיך מצייר אז ער איז דבוק אין די השגחה העליונה פון די רבונו של עולם, איז ער מרגיש די רבונו של עולם בעניניו יותר פון וואס ער אליינס איז מרגיש זיין מצב, אזוי ווי ס'שטייט כי ידעתי את מכאוביו, און נאך אסאך מדרשים און פסוקים, און דעמאלטס ווערט דער מענטש בטוח ונח ואינו דואג מאומה לעניניו, ווייל ער שפירט אז דער אייבערשטער איז אין די מצב וואס ער גייט דורך. איז עס זייער א הויכע מדריגה, אבער ער זאגט דא אז ס'איז אסאך מדריגות, אבער ערשט דארף מען וויסן די הגדרה, נאכדעם קען מען זאגן די קלענערע מדריגה אין דעם, די גרעסערע מדריגה אין דעם. דאס איז אביסל צו אויספירן די נקודה, אז ווען א מענטש טראכט שטארק די מחשבה דער אייבערשטער פירט מיר, דער אייבערשטער איז מיר מחיה, איך האב גארנישט פון זיך אליינס, איך דארף האבן סייעתא דשמיא יעדע סעקונדע, איז דער אייבערשטער העלפט אז ער קען אביסעלע שפירן די זאך. אז ער קען ממש שפירן ווי דער אייבערשטער פירט אים. יעצט אסאך מאל מענטשן אין זייער לעבן האבן געהאט די הרגשה, און אפילו זיי זענען נישט די גרעסטע בעלי מדריגה, נאר די מציאות האט זיי געברענגט צו אזא סארט ביטחון. א מענטש איז געווען אין א שרעקעדיגע פלאץ, און ער האט געדאווענט צום רבונו של עולם, ער האט באמת נישט געהאט קיין שום ביטחון אין זיך אליינס, און דער אייבערשטער האט אים געפירט פונקט אזוי געגאנגען, ער האט ממש געשפירט ווי דער אייבערשטער האלט אין האנט און פירט אים. ס'איז אמאל א מענטש וואס קען נישט מאכן קיין החלטה, ס'איז אים זייער זייער שווער, אסאך מענטשן דערציילן עס לגבי שידוכים, אז זיי האבן געזאגט ניין, זיי האבן נישט געוואלט, און דער אייבערשטער האט אים פשוט אויפגעהויבן און גענומען און האט געמאכט מיט אים. דאס איז אזוי ווי א מעין פון וואס דער משך חכמה זאגט, אז די ובו תדבק מיינט אז דער אייבערשטער פירט דיך און שפירט דאך זיין מצב און איז אין זיין מצב, ס'איז אזוי ווי אזא ממלא כל עלמין מצב, איז אויב אזוי, ער שפירט דאס אז דער אייבערשטער פירט אים, ער לעבט ער ווייסט, ער זעט ווי ער מאכט גארנישט אליינס, ער זעט ווי דער אייבערשטער, דער אייבערשטער פירט דאס אליינס, ער איז מרגיש הקדוש ברוך הוא בעניניו יותר פון וואס ער איז זיך מרגיש דא. דער זאך איז א הגדרה פאר די עבודה וואס מען האט געזאגט דא, אז ראש השנה וויל ער טראכטן די זאכן, ער וויל רעדן די אלע זאכן, ער וויל עס אריינלייגן אין א חלק במוחו ובליבו אויף א דרגה אז ס'זאל זיין טיפער ווי ס'איז געווען, נישט אויף א חיצונית'דיגע אופן, ולכן וויל איך עס זאגן מער ברציפות ראש השנה, מער מחשבתו מיט דעם פרייליכקייט, אזוי מ'האט געזען מיט דעם מיט דעם זכרונות ושופרות, און טוב השם לכל, און ער וויל אנקומען אז ער זאל ממש שפירן אז דאס איז זיין מהות, אפילו א משהו פון אזא סארט רגש וואס באגלייט אים, העלפט אים אז ער זאל, דאס איז פשט איז אז ער ווערט נתחדש, און דער טאג העלפט דיר עס מאכן, נאר ארבעט מיט מיט דעם טאג, דער טאג העלפט דיר שפירן אז דו ביסט זיך מתחדש פון פריש. יא, זאל דער אייבערשטער העלפן אז מען זאל קענען ריכטיג. אריינכאפן די עבודת היום. רבי חנניה בן עקשיא אומר, לא עשה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפי כי חייב להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן.